Keter, palju õnne Eesti Laulu finaali pääsemise puhul. Suur aitäh! Kui suur Eurovisiooni fänn sa oled? Ma ütleks, et ikka väga suur. Me pisikesest peale, õigemini mina pisikesest peale koos perega oleme alati vaatanud Eurovisiooni ja alati kõikidele kaasa elanud, et see on kuidagi selline tore sündmus, mida koos peresõpradega tähistada. Et ma olen nagu pisikesest peale ikka selle sees olnud. No siis sa oskad kindlasti öelda, mis on olnud läbi Eurovisiooni ajaloo kõige ikoonilisem tantsuliigutus? Ma vist kindlat tantsuliigutust ei oskagi välja tuua, kuigi ma võib-olla praegu ütleksin, et 5 miinus ja puuluup, et see on kuidagi nii värskelt meeles, nende see kogu tants, aga Eurovisioonil on olnud nii palju ägedat liikumist ja üliägedat koreograafiat, mida kindlasti, kui ma olin teismeline parima sõbrannaga, alati tegime neid showsid kodus järgi, et väga palju erilisi ülesastumisi on olnud. Aga mis on su enda lemmikmälestus Eurovisioonilt? No kindlasti üks märkimisväärsemaid on see, kui ma ise esindasin Eestit Eurovisioonil. Et ma olin siis kõigest 17-aastane, 17-18 kuskil sealkandis. Aga mulle tohutult meeldis Chanel Terrero, Slow Mo. See oli kuidagi selline show, mida ma tõesti siiamaani vaatan mõnikord ikka veel järgi ja kuidagi tänu Eurovisioonile ma leidsin sellise artisti enda jaoks ja mulle väga meeldib see, mida ta teeb, sest see on ka miski, mida mina ise väga armastan teha, et panna laul ja tantsimine kokku. Aga neid etteasteid on veel nii palju, et mulle äkki oli, kas Shirusho on tema nimi, kui ta esindas Armeeniat Eurovisioonil looga Kele ja no, nii palju ägedaid selliseid etteasteid on olnud, aga mul praegu ei tule üldse rohkem pähe. Aga meenuta enda mõnda hetke seal Eurovisiooni laval. On sul mõni meeles? No, ma mäletan seda hetke, kui ma päriselt olin seal suurel laval ja kogu möll käis minu ümber ja kuidagi sa avastasid justkui ennast enda unistuse sees. Et esindada Eurovisioonil Eestit on olnud ikka tegelikult väikesest peale miski, millest ma olen väga unistanud ja no, pisikesest peale olen oma mammaga sellest rääkinud ja üldse perega. Et see oli väga eriline hetk seal laval ja ma olen nii tänulik selle võimaluse eest ja ma olen uskumatult tänulik selle eest, et mul päriselt on võimalus nüüd siin tagasi olla. Et 15 aastat on möödas sellest, kui ma olin Eesti Laulul ja nagu nii palju erinevaid mälestusi tuleb silme ette ja see on teinud väga emotsionaalseks ka. Aga miks sa tahad uuesti minna? Sest see on üliäge kogemus. See on ülivõimas, üliäge kogemus. Päriselt. Mis sa teeksid sel korral teistmoodi? Tead, see on huvitav, kuna ma olen nüüd 15 aastat jälginud kõiki, kes on meid esindamas käinud ja üldse kogu Eurovisiooni melu, siis ma ikka olen ju mõelnud, et mida ma nüüd teeksin teisiti. Ja kui sa nüüd küsid, siis ma võib-olla ütleks seda, et ma olen kindlasti selle aja jooksul artistina kasvanud ja tean rohkem, mida ma teha tahan ja see on kindlasti tantsimine ja laulmine üheskoos. Et ma tahan nagu tuua veel suuremad showd lavale ja veel rohkem sellist mõnusat energiat ja elu ja et tõesti, kui sa seda showd vaatad, et siis sulle tunned, ma tahan ise ka kohe tantsima minna ja nagu, et see lihtsalt annab nii palju head energiat sulle. Et ma tõesti tahan, et see show on tulvil elu. Kui sa nüüd Eesti Laulu võidaksid, siis kui palju sa oleksid nõus raha panema enda taskust alla, et teha võimalikult äge lavashow? Kõik. Maja panti? Ei, seda mitte. Aga selles suhtes, et kindlasti ma tahan seda, et me saame teha võimalikult ägeda show, aga see, et me saame teha võimalikult ägeda show, on väga palju ka minus endas kinni. Ja sõltub väga palju minust endast. Et kui mina annan seal laval maksimumi ja ma annan, siis see ongi see miski. Aga suur aitäh! Ja teha kogu hinge südamega.
aitäh sulle!